Hrơi anai, hrơi Khua tal tlâo, hăng bơyan 40 hrơi. Ta hmư̆ sa črăn. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui pô mơyang Yôhan. Črăn 4, mă mơ̆ng glông 5 truh pơ 42. Anŭn Yêsu Khua truh pơ hơbôh plơi tring Samari, anăn Sikhar, jĕ čơdrĕk lŏn Yakôb brơi laih kơ ană ñu Yôsep. Ƀơi anŭn hmâo ia hlung Yakôb. Gleh rơbat Yêsu Khua dĭng dŏ tă jĕ ia hlung. Lơm anŭn, kơplah weh mông tal 6, hmâo sa čô đah kơmơi Samari sŏ ia. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Brơi kơ kâo mơñum đa. Yua kơ ƀing juăt tui nao laih amăng plơi kiăng kơ blơi añăm ƀơ̆ng. Anŭn bơnai Samari anŭn mơlaĭ kơ Yêsu Khua: Hiư̆m ih sa čô ană Yuđêô, ih rơkâo ia mơñum mơ̆ng kâo, samơ̆ sa čô đah kơmơi Samari? Yua kơ ƀu hmâo tơlơi nao rai ôh tơdruă ƀing Yuđêô hăng ƀing Samari. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Tơdah ih thâo bưng ai Khua Yang Adai, hăng hlơi pô glăk laĭ kơ ih: Brơi kơ kâo ia mơñum đa, ih pô yơh amra kwưh ñu, hăng ñu amra brơi kơ ih ia pơhơdip. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ih ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh kiăng kơ sŏ ia. Ia hlung dlăm dơ̆ng, mơ̆ng ih hmâo ia pơhơdip? Tơdah mơ̆ ih prŏng hloh kơ Yakôb ama mơduôn ƀing gơmơi, pô brơi laih kơ ƀing gơmơi ia mơñum anai, hăng ñu mơñum laih ia anai mơ̆n, tŏm ƀing ană bă hăng hlô mơnơ̆ng ñu? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Pô mơñum ia anai dŏ mơhao dơ̆ng, samơ̆ hlơi pô mơñum laih ia kâo brơi, ñu ƀu hmâo mơhao dơ̆ng tah. Ƀiădah ia kâo brơi kơ ñu amra jing hơrăt ia čăt bluh đĭ truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, rơkâo ih brơi kơ kâo ia anŭn, kiăng kơ kâo ƀu mơhao hăng ahuăi rai sŏ ia ƀơi anai dơ̆ng tah. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao iâu bĕ rơkơi ih, hăng rai pơ anai dơ̆ng. Bơnai anŭn laĭ glaĭ: Kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yêsu Khua laĭ: Ih laĭ biă, kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yua kơ ih hmâo laih rơma čô rơkơi, hăng pô ih hmâo tŭ tă anai ƀu djơ̆ rơkơi ih lơi. Sĭt ih laĭ biă. Anŭn bơnai anŭn mơlaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, kâo ƀuh ih sa čô pô ba hiăp Adai. Prin tha ƀing gơmơi kơkuh đaŏ laih ƀơi čư̆ anai, samơ̆ ƀing gih laĭ Yêrusalem kah anih kơkuh đaŏ. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, tui gưt kơ kâo bĕ, amra truh mông ƀu djơ̆ tah čư̆ anai ƀôdah ƀơi Yêrusalem gih amra kơkuh đaŏ kơ Ama. Ƀing gih kơkuh đaŏ kơ anŏ gih ƀu thâo ôh. Ƀing gơmơi kơkuh đaŏ kơ anŏ ƀing gơmơi thâo, yua kơ tơlơi pơtlaih rai mơ̆ng ƀing Yuđêô. Samơ̆ truh mông hăng jing tŭ tă anai yơh, ƀing pô kơkuh đaŏ biă amra kơkuh đaŏ kơ Ama amăng Jua Adai hăng tơlơi sĭt. Yua dah Ama sem kiăng ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu tui anŭn. Khua Yang Adai yơh Jua. Yua anŭn ƀing pô kơkuh đaŏ kơ Ñu khŏm kơkuh đaŏ amăng jua hăng tơlơi sĭt. Bơnai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo thâo Pô Mêsia, či laĭ Pô Kristô amra rai. Lơm Ñu rai, Ñu amra pơthâo brơi kơ gơmơi djŏp mơta. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo pô lah pô glăk pơhiăp bĭt hăng ih. Lơm anŭn ƀing juăt tui Yêsu Khua glaĭ laih, gơñu lăng hling yua kơ ƀuh Yêsu Khua pơhiăp tŏm đah kơmơi. Samơ̆ ƀu thâo, ƀu hmâo hlơi ôh laĭ: Hơget ih sem? Ƀôdah: Hơget ih laĭ kơ bơnai anŭn? Anŭn bơnai anŭn pioh lui čeh ia hăng nao amăng plơi laĭ kơ arăng: Rai lăng bĕ sa čô mơnuih, ñu dưi laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Năng ai ñu Pô Kristô thâo. Gơñu tơbiă mơ̆ng plơi hăng nao pơ Yêsu Khua. Kơplah anŭn, ƀing juăt tui kwưh Yêsu Khua: Ơ Rabbi, ƀơ̆ng bĕ. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo hmâo añăm ƀơ̆ng, ƀing gih ƀu thâo ôh. Ƀing juăt tui laĭ tơdruă gơñu: Hmâo hlơi brơi kơ ñu ƀơ̆ng laih thâo? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Añăm ƀơ̆ng kâo jing ngă tui tơlơi Pô pơđar laih kâo kiăng, hăng pơgiŏng bruă Ñu. Gih ƀu laĭ ôh tui anai hă: Dŏ 40 kah mơ̆ truh bơyan juă hơpuă? Anai kâo laĭ kơ gih: Angă đĭ mơta hăng lăng bĕ, đang hmua ang bang yơh pơprăp kơ bơyan juă hơpuă. Ƀing pô juă čơkă anŏ gơñu ƀơ̆ng hăng pơƀut boh truh kơ tơlơi hơdip hlŏng lar, kiăng kơ tơm pô tơčŭ pla, tơm pô juă mơak hlak hrŏm. Kơyua dah amăng tơlơi anai djơ̆ mơ̆n hiăp arăng laĭ: Pô anai sai pô pơkŏn juă. Kâo pơđar ƀing gih nao juă anŏ ƀing gih ơhuă gleh mă bruă ôh. Ƀing mơnuih pơkŏn mă bruă laih hăng gih mŭt tŭ mă mơ̆ng bruă gơñu. Mơ̆ng amăng plơi, lu pô ană Samari tui gưt laih kơ Yêsu Khua, yua kơ hiăp pô đah kơmơi ngă gơ̆ng: Ñu laĭ kơ kâo djŏp tơlơi kâo ngă laih. Anŭn lơm ƀing Samari nao pơ Yêsu Khua, gơñu rơkâo laih Yêsu Khua dŏ tŏm gơñu. Hăng Ñu dŏ laih ƀơi anŭn dua hrơi. Hmâo lu mơnuih hloh dơ̆ng tui gưt laih yua kơ hiăp Yêsu Khua pô. Gơñu laĭ kơ pô đah kơmơi: Gơmơi đaŏ gưt ƀu djơ̆ yua kơ hiăp ih dơ̆ng tah. Gơmơi pô hmư̆ hăng gơmơi thâo sĭt biă Ñu yơh Pô Pơtlaih lŏn tơnah. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ laih amăng sa črăn hiăp Yôhan amăng črăn 4 glông, amăng tơm glông ñu hmâo ruai laih tơm bơnai Samari. Jing mơnuih Samari, jing ñu thâo yơh ñu mơnuih soh sat, mơnuih răm jing ta lĕ. Amăng kơplah mông tal 6, anŭn ñu nao sŏ ia. Anŭn jing ƀơi anŭn hmâo Yêsu Khua ñu dŏ ƀơi anŭn. Yua kơ Yêsu Khua ñu tleh rơbat, hăng ñu dŏ mơdơi ƀơi pơmŭn anŭn. Hăng mông kơplah weh mông tal 6 či lĕ rơnŭk anŭn ƀing tring Samari jing ta lĕ, lĕ kơ ta amăng anai lĕ amăng mông tal kơplah weh mông tal 6, amăng 12 giờ trưa anai, jing 12 mông hrơi anai. Jing amăng mông 12 anŭn jing ƀu hmâo mơnuih nao rai ôh pơ ia pơmŭn, jing ñu bơnai Samari thâo krăn amăng mông anŭn, Jing tơ hmâo mơnuih ôh, jing tơtreh čô kơ ñu anŭn, jing ñu pơmĭn kơ ñu mơnuih soh sat anŭn ñu ƀu gưt ôh. Nao lu mơnuih hăng ƀu teh bưp lu pô kiăng kơ pơruai tơm ñu. Ñu krăn kơ ñu mơnuih soh sat, mơnuih răm ƀăm. Anŭn jing ñu nao amăng mông anŭn, jing tơ hmâo mơnuih ôh. Samơ̆ lơ̆m ñu nao truh pơ ia hlung anŭn jing hmâo Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn hăng lơ̆m ƀuh bơnai anŭn Yêsu Khua mơ̆ rơkâo lĕ pha kơ kâo ia mơñum đa. Jing bơnai anŭn mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua, ih ƀuh hiư̆m ih ană Yuđa ôh, dưi rơkâo ia mơñum ia anai. Anŭn jing anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ ñu dơ̆ng tơdah ih thâo krăn pô pơhiăp ih, jing ih amra rơkâo mơ̆ng ñu. Anŭn jing Yêsu Khua yơh jing Ană Ama Adai, jing pô pơtlaih. Hăng ñu ruai tơm Samari, hăng ñu thâo abih yơh. Jing lơ̆m Samari laĭ kơ ñu anŭn, kâo ƀu hmâo rơkơi ôh, anŭn jing anŭn Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ, yơh ih laĭ ƀu hmâo rơkơi ôh, samơ̆ amăng rơma čô rơkơi laih, samơ̆ glăk pô dŏ tơm ih ƀu hmâo čô lơi. Anŭn jing bơnai thâo krăn yơh, jing Yêsu, jing ñu yơh pô pơtlaih, jing sa čô Ană Ama Adai, jing sa čô pô Khua. Anŭn jing ñu lơ̆m hmư̆ hiăp Yêsu Khua ñu ruai tơm ñu tui anŭn hăng ñu krăn glaĭ kơ ñu mơnuih soh sat hăng thâo krăn Yêsu Khua pô khăp, pô pap, pô pơtlaih. Hăng mơ̆ng anŭn ñu tui gưt kơ Yêsu Khua hăng lui hĭ čeh ñu nao iâu ană ƀôn lan plơi pla kiăng kơ răng lăng, tĕt lăng Yêsu Khua hăng hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Anŭn jing Yêsu Khua jing ñu mơnuih, tơlơi Ană Ama Adai hăng trŭn rai ƀơi tơnah anai jing ană mơnuih ta jing ñu hơdip tui hăng ană mơnuih yơh. Samơ̆ bruă hiam kơ ñu ngă amăng rĭm hrơi, ñu ƀu pơmĭn tui hăng kơ ñu pô kiăng ôh. Jing bruă ñu ngă kiăng kơ ăt djơ̆ tui bruă Ama ñu pơtă pơtăn. Anŭn jing lơ̆m kơplah mông Yêsu Khua pơhiăp tơm bơnai anŭn, jing ƀing pô juăt tui anŭn rơkŭt nao blơi anŏ ƀơ̆ng. Jing lơ̆m truh anŭn ƀing juăt tui anŭn truh anŭn kơ ñu jing ñu mơ̆ ñu lăng hling hăng Yêsu Khua, samơ̆ tơ hmâo pô hlơi ôh tơña kơ Yêsu Khua, hơget anŭn ñu laĭ kơ bơnai anŭn. Anŭn ñu iâu anŭn Yêsu Khua, ơ Khua, ơ Rabi, či laĭ ơ nai, jing laĭ rai ƀơ̆ng bĕ. Anŭn jing Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ ñu anŭn, añăm kâo ƀơ̆ng ƀing gih ƀu thâo ôh. Ƀing gơñu mĭn anŭn hmâo pô brơi kơ ñu, samơ̆ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ ñu anŭn ƀơ̆ng ñu anŭn jing mơ̆ng bruă Ama ñu, ngă bruă Ama ñu pơtă pơtăn. Anŭn yơh jing anŏ ƀơ̆ng kơ ñu. Anŭn jing Khua Yêsu ñu trơi yua kơ lơ̆m ñu hmư̆ brơi tơlơi mơak klă ñu laĭ kơ bơnai hăng bơnai ñu tui gưt. Mơ̆ng anŭn bơnai tui gưt hăng ñu pơmĭn kơ bruă hiam Ama ñu laĭ pơtă pơtăn kơ ñu. Anŭn jing ñu trơi yua kơ anŭn bơnai anŭn gưt. Anŭn yơh jing Yêsu yua kơ pơgiŏng bruă Ama ñu. Anŭn jing Yêsu Khua ñu mơak yua kơ ƀu thâo rơmon tah. Anŭn jing ƀing juăt tui ñu ƀu thâo jing mĭn hmâo pô brơi anŏ ƀơ̆ng kơ ñu. Anŭn jing kâo mơ̆n kâo ruai, tui anŭn jing kâo laĭ wơ̆t kơ kâo, wơ̆t kơ ƀing ta mơ̆n. Kiăng kơ ta thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua hăng hmư̆ hiăp Ama ñu mơ̆n. Kiăng ƀing ta thâo krăn ta mơnuih soh sat, hrup hăng bơnai Samari anŭn, hăng ñu soh sat, hăng ñu thâo đuaĭ glaĭ. Anŭn kiăng ƀing ta, kâo wơ̆t ƀing ta, kiăng kơ ta thâo krăn ta mơnuih soh sat ta lơ̆m hmư̆ hiăp Yêsu Khua iâu, kiăng kơ ta thâo lui abih tơlơi soh hăng thâo tui gưt Yêsu Khua hrup bơnai Samari. Anŭn kâo bơni kơ Ama Adai hăng ƀing ta tui anŭn.